Hello, leitung bup a om Zomite damkim tek hia? Zoland Voice TV panin ah hong mawk ing. Kalsim a i neih den gamvai tawh kisai theihuai thu tuamtuamte genna hong nei ning. Kei ka min Kei Lianpi hi. 2021 kum February kha ni 1 ni a kipanin galkapte in paulap tuamtuam tawh ukna hong buluh uh a, thuman lopi in gam hong uk sawm uh hi. Tua ni a kipan thuman a deih mipite kiom mawk loin lungkim lohna, thuman lohna langdona kinei pah ziahziah hi. A kammal in en pha kik lehang, revolution cih pen mipite i khuasakna ah kimakaihna, leadership, tangpi tangtate kilamzia, social structure, gam kilamna khuampite, political institution, a apkai ngaihsutna lui, backward thinking cihte a kipan mipite i thupisak thu le late le manpha a sak uh ngeina, norms and values te a zung pan kilawnkhia in hual lianpi tawh a bupin khelsiangna, radical change ahi hi. Hih thuman lohna gambup in langdo in kikhelnapi a pian theih nading hanciamna pen kician mahmah ta se mah leh minam vai, kipawlna khatpeuh vai ciang a sasa a tel zo nai lo om keukeu lai hi. Tua ahih manin revolution cih kilangdona bang hang piang hiam cih thu i kikum ding hi. Leitung mun tuamtuam ah langdona a om den hi. Tua langdona a hang a kanciante in theory tuamtuam hong mukhia uh hi. Tua theory te lak panin ah James C. Davis in 1962 kumin a gelh Toward a Theory of Revolution cih laibu ah hilhcianna na nei a, tua pen J curve theory cih min kivawh hi. Hih J curve theory genna ah mihingte pen nisim nuntak khuasakna ah kisapnate a kicin zawh nading le lungkimhuai khop ciang dinmun tun theih nadingin na kisemin kihanciam den ahi hi. Tua danin hanciamin mailamah a sangzaw dinmun dong tun theih nading kulhkal takin thasan mahmah laitakin lamet lohpi in vai khempeuh hong kibungbu tunin thuak zawh loh ding zah dongin thu khempeuh hong kilehbulh luat teh mipite i hehna thangpaihna pen nan zawh loh zah dongin khang ziahziah hi. A tawpna ah kilangdona hong kipankhia pah phangphang hi cih ahi hi. Gentehna in en lehang, Myanmar gam pen ki-ukna kimakaihnate a hoih nak leh gam mite kihai tuan peuhmah lo, gamdang mite nuai-ah kiom tuan peuhmah lo hi. Thukhunte hoihin nasep silbawl dan a kihon nak leh thuman takin kihau thei lua ahi hi. Leitung khantohna le kikhelnate tawh kizui-in i hanciam nak leh gamdang mite tawh liangko kikimin a kiom laitak, mailamah zong i hanciam nak leh midangte sang a sangzaw dinmun dong tun theih luat ding dinmun laitakin ukna kibuluhna hong om dihdih laizang hi. Ukna buluhna pen a kul hiau lo thu khat hi-in, hiamtawite in amau sep loh dingpi hong kitulmawhna uh ahih manin gambup mipi bup in kisang thei ngiat lo hi. Galkap ukna buluhna hangin kisiatna a piang dingte kithei lo mahmah a, pum ukna cih limlim tawh kikhangto ngei lo ahih lam kum tampi pum ukna a tuak gam mite in kitel khin mahmah hi. Tua ahih manin mailam khantoh nading lametna lianpi a nei Generation Z te makai-in Spring Revolution hong piangkhia ahi hi. Hih Generation Z te pen ngaihsut tawm theihna nei mahmah uh a, funding om man, kipawlna khat le mimal khat hawhthawhna ciang tawh a puk ngamte hi lo uh hi. Thuman thutak a dingin mapanna ah zong kuamah kham zawh hi lo uh a, lauphawn gawp theih nam zong hi lo uh hi. Mipite i kithuhual zia theih lohpi-in gam makaih ngamhuai dek lo hi. Tunipi a kong gen ding thu tua teng hi inteh, mai nipi ciangin ah kimu kik ni. Lungdam.